Я скучу, я скучу. Я прямо целый вечер стараться. Unser heutiges Programm schaut folgendermaßen aus. Im ersten Teil werden wir uns ein paar Filme anschauen und dann machen wir eine kurze Pause. Дуьне хӀотто даьржина нохчий-кхаъ. Шайн тӀехӀоьттина халонаш ара ца луш, шайн адамийн иштта бахамаш къуьйсуш, кхидолу къаьмнаш санна. 23 февраля 1944-чу шарахь, 34 сахьт хан юкъахь, Нохчийчуьра дерриг адам йийсаре дира цу гӀуллакхна чудаьлла долу коммунистийн НКВД эскарш. Даьхни дӀасалелош йолу цӀерпошта хӀоттамаш тӀедоттор йира и халкъ. В современном мире, где электроника занимает видное место во многих Тахана хӀара интердиалог «Бераш ирс» аьлла йолу ши цхьаьнакхетаралла. Цара вовшахкхетта, вовшах дага а девлла, иштта цхьа суьйре ю оха еш. ТӀаккха хӀара интердиалог олуш цхьаьнакхетаралла шуьйра йовзуш ю оха Венехь, шайн садикаш ю, тӀаккха дуккха нахана гӀо деш а, шайга далучу кепара, хӀорш къахьоьгуш а, бовзуш а бу, тӀаккха «Бераш ирс» аьлла ферайн йоккха а яц, тхан оцу юкъахь кхо доьзал бу. ТӀаккха со ву, тӀаккха Руслан бохуш сан накъост ву, я Хьусайн бохуш сан накъост ву. ТӀаккха оха деш долу хӀуманаш иштта шуьйра хьалаьцча кхин дукха хӀума дац, оха деш дерг вуьшта тхайн ницкъ кхочу кепара цхьа бахьанаш ду оха лелош, кино яккха хьовсуш, профессионально йоккхуш яц оха вуьшта. ТӀаккха спорт еш, юха тӀаккха Хьусайн бохуш волу тхан накъост, шен иштта цхьа лазор хилла, инвалид волуш ву, тӀаккха сурт дилар Ӏама а дина хӀокхахь суьрташ дохкуш ву, цхьацца, ой, Ӏалам суьрташ дохкуш, оха суьрташ дохкуш ву. ТӀаккха Руслана ша воккха ву аьлла ца Ӏаш, хӀокхахь дзюдо шен тренер, Übungsleiter олу цунах немцан маттахь, тренер гӀонча курс а яьккхина, шарахь деша а деш, иштта и болх беш ву. ТӀаккха доццийча иштта кегий бахьанаш ду-кх оха лелош. ТӀаккха кхузахь хӀокху бухахь болу къамелаш, цхьацца австрийцаш кхайкхина, оха бина болу болх гойтуш, иштта суьйре ю-кх оха дӀахьош. Вай къомах волчу режиссера, оператора а, лаккхарчу корматаллица а, говзаллица а цхьа болх бан а бина, и болх дӀагайтар а, тӀаккха вай цу корматаллина тӀетевжина аьллачул тӀаьхьа, кхузахь болчу говзанчал оьшуш ца хилар и гайтар иза ду. ТӀаккха цуьнца нисса вай къоман истори, вай къоман амал, культура, массо а хаза долу хӀума гайтар иза а ду. ТӀаккха доккхачу хазахетарца а, тидамца а хьовсуш кхеран къомах берш бу, тӀаккха хӀара хӀинца чекх ялаза ю, хӀара хӀинца а, хӀара киношка хьовсар чекхдалаза ду. И чекхдаьллачул тӀаьхьа юха йийцаре йийр йолуш ю уьш. ТӀаккха хӀинца дӀа а доладалле, йоккхачу шовкъаца, марзонца хьовсуш бу уьш, ас ма-аллара, вайн боккха юьхькӀам бу иза. ТӀаккха Абу-Бакар ша режиссер вара, оператор ву, кхузахь йолчу Австри радиохь, Оранж цӀе йолчу радиохь болх беш ву, цига кӀиран цкъа я шина кӀиран цкъа хилахь, иштта передача а хуьлу, вай къоман долу тайп-тайпана хьашташ, халонаш, кхузахь тӀехӀуттуш долу массо а дика а, вон а хӀуманах лаьцна передача хуьлу цигахь, вай къомах болчу наха а, кхечу къаьмнех болчу наха а дакъа а лоцуш. Лазийс бакъдерг дийцича, тхо чӀогӀа дукха хастий хаза ша дика стаг хилар терра, иштта хӀокхо ма боху тхо, корматаллаш, говзаллаш я яц тхоьгахь тӀаккха, амма вай говза нах вай лела буьйлахь, вай хууш болу нах лела буьйлахь, вай гӀуллакх кӀелдуьсур ду, тӀаккха кхуза вайн гуш ду, вочу агӀора даим вай нах дуьйцуш ду, мел жима далахь, доккха далахь, кхин хӀуьттаренна дуьйцуш дацахь, тӀаккха хӀокху пачхьалкхо, европейский пачхьалкхаш, вай хаза тӀе а лаьцна, чохь меттиг а елла, бераш кхузахь школехь ду, медицинаца хуьлийла, я бакъонца хуьлийла, массо а лардеш ду, амма кхидӀа долу хӀума, хӀокхара и кхидӀа болу мукъа вайн кара хьабевлла бу-кх дуй. ТӀаккха иштта, масала, хӀинца вовшахкхетта, цхьацца кхуза кхайкхина австрийцаш бу, да, масала, хӀинца оха фильм аьлча чӀогӀа хӀара ду иза, фильм яц, цхьа бахьана ду иза, ас фильман сценарий язйинарг, да, Мануэла Майер олуш кхуза цхьа австрийк ю, цо чӀогӀа дика язйира иза, тӀаккха тхан гӀирс а кхидерг къе хилар терра оха хӀетахь цхьа бахьана дина, ну, хӀокхарна бакъдерг дийцича, и бахьана доккха хӀума хета хӀокхарна, хӀунда аьлча хӀокхарна гуш дерг иштта кино яккха лууш бу-кх уьш, я дика хӀума лууш, дан лууш бу-кх уьш аьлла, и сурт ду. ТӀаккха, масала, вайна, вешна вай дика дуй хаьа, тӀаккха вайна вай дика дуй хаарх, Кхана вай дика агӀо дика ца йовза аьлла хета суна. Йовза оцу гӀуллакхана шен болх беш болу нахана. А вуьшта шуьйра халкъана дика ца йовза. Бульварный пресса олуш, и газеташ хуьлийла, кхин хуьлийла, и нохчийн цӀе тоьхча, и газеташна чӀогӀа наха деша а доьшу дела, уьш чӀогӀа цаьрга хьовса а хьовса дера, цара леха а лоьхуш, бакъ далахь а, дацахь а цу тӀе дуьйцу, а дика долу хӀумаш вай иштта гӀиллакхца а, вай Ӏадатца а башха догӀуш дац, вай вешан хестора. Иштта вай жима юкъаоьзна ду аьлла хета суна. Цундела оха тхайна Ӏалашо хӀун ю, хӀара суьйре дӀа а яьхна, кхузахь тӀаккха кхин къомах болу нах а хӀорш а биста а хилийтина, тӀаккха, масала, YouTube чу кхуссура оха, я кхидӀа яржора оха, тӀаккха хӀокхара шайн бойшена, бешена, иштта и дӀахаийта, тӀаккха вай бераш а, вай нах а хаза Делан къинхетамца, хаза нехан санна кхуза дӀатарбелла а бу, дукхахберш шайн гӀуллакх деш бохкуш бу, хӀара масала, хӀара «Интердиалог» аьлла йолу фильм хуьлийла, кхин хуьлийла, хӀара цхьаьнакхетар хуьлийла. Дуккха меттигаш ю, туьканаш ю, кхеташо ю. Делан къинхетамца вай нах хаза дика нах бу, къахьоьгуш бу, ну, хӀара Австрера юкъаралла чӀогӀа жигара ю-кх. Цундела иштта и суьйре юкъа дӀаяьхьна тахана, тӀаккха кхунах цхьа вайн беркат хилар а, дика болх хилар а са а туьйсу. Ein Polyglott. Als Gast kann ich nur sagen, dass es eine sehr schöne Veranstaltung war und auch als Drehbuchautorin für Суна таханлера суьйре хазахетий. Хазахетуьйтуш дерг дара чӀогӀа чулацаме къаьмнийн культураш вовшах йовзуьйтуш дика дӀаяхьар. Иштта фильмаш кхоллараллехь къаьсттина хьажа лаам тидам тӀебахуьйтуш дерг дара фильм роль ловзош декъашхой, говзанчаш бацахь, дика кхочуш хилар. Цул совнаха со йоккхаеш яра сан сценарий тӀехь дуьххьарлера фильм хилар. Хьовсархошна бакъдерг дийцича, и хазахета а лаьара суна. Kontaktieren mit den Kindern. Die Kinder gewachsen, natürlich gehen die weiter zu Berufung, zu studieren, so. Aber für uns jetzt, wir sind nicht so lange Zeit in Österreich, ungefähr 10, 12 Jahre, sehr schwer. Jetzt machen wir eine Diskussion, die Torte essen, die Leute wollen, aber wir sind nicht so.